Kia orana, my brother, William Arama. Welcome to our closing Sabbath today. Unfortunately, you have to learn the heavenly language in order to understand. But anyhow, tau fiefia heʻetau maʻu e faingamālie he efiafi ko eni ke fakaʻosi ʻetau Sāpate. Pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki ia kiate au ʻa e faingamālie ʻo e efiafi ni ke kei ʻoatu e talitali lelei mo e talitali loto māfana. Ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku kei tuku hoʻomou ngaahi femoʻuekina, kae fakaavaava taimi ke fanongoa e leʻo ʻo e ʻOtua ʻi heʻene tamaioʻeiki pea mo e folofola he fakaʻosi ko ē ʻetau Sāpate māʻoniʻoni ni. Fakamālō atu kimoutolu kuo mou ʻosi kau mai ki heʻetau fakaʻosi Sāpate. Pea ko ʻeku lotu ia ʻe hoko e fakakaukau ʻe vahevahe mo kitautolu ʻi he efiafi ni ko e tāpuaki kiate kitautolu. ʻAho fakakoloa eni talu pē mei ʻaneuhu. Tau kau fakataha ʻi he ngaahi polokalama kuo teuteu maʻa e kāingalotu. Kae pehē kinautolu kotoa pē ʻoku kau mai ki heʻetau polokalama social media. Pea mo hono ʻoatu ʻo ʻetau ngaahi poupou mo e akonaki fakalaumālie pea mei he paenga ko eni. ʻI he efiafi ni ʻoku kei lau e tāpuaki kiate au ke u fakaʻosi e Sāpate ʻaki ha fakakaukau ʻe ʻomi mei he folofola ʻa e ʻEiki ke fakakoloa kitautolu he fononga naʻa tau fai he ʻaho māʻoniʻoni. Ka ʻi heʻene pehē, ko e fakaaʻu atu pē talitali lelei kiate kimoutolu kuo mou kau mai he efiafi ni. Pea tauange pē mo e Laumālie ʻo e ʻEiki ke folofola kiate koe ʻi he vahevahe te u fai ʻi he efiafi ni. Kae kimuʻa ke tau hoko atu, ʻikai ke fuoloa ʻetau poupou ke fakaʻosi ko ē ʻetau Sāpate, ke tau fakaʻosi Sāpate pē. ʻOku ou kole pē ke mou kātaki pē ʻo kuikui pē he feituʻu ʻoku mou ʻi ai, kau taki muʻa ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, mau fakafetaʻi mo fakamālō kiate koe he tāpuaki mo e fakakoloa kuo ke fai maʻamautolu ʻo mau taʻimālie ai he fuʻu ʻaho māʻoniʻoni mo fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni talu mei ʻaneuhu. ʻOku mau lau tāpuaki he ʻoku mau ʻilo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kaunga ʻemau tauhi mo ʻemau tokanga ke haofakiʻi ʻemau moʻui. Ka ʻoku mau lau tāpuaki he ʻoku mau ʻilo naʻa ke ko koe tokotaha pē naʻe fai homau tāpuekina. ʻI he houa ni ʻoku mau nō atu ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ke kei folofola pē koe ʻi ho tamaioʻeiki. Nautolu ʻoku nau tuku taimi ka nau fanongoa ʻa e fakaʻosi Sāpate ʻo e efiafi ko eni. Mau kole ho Laumālie ke ke fakatotoka e folofola ki honau loto. Pea tuku ke hoko ia ko e tāpuaki, pea mau ʻunu mai ke tau vāofi pea mo koe he pilikimi ʻoku mau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakakaukau ʻo e efiafi ni ʻe toʻo ia pea mei he tohi ʻa e palōfita ko Selemaia, vahe hono 29, pea te u lau mei he veesi 10 ki he veesi 14. Selemaia 29, veesi 10 ki he veesi 14, ʻoku pehē ni hono lau. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻo ka ʻosi ʻa e taʻu ʻe 70 te u ʻaʻahi kiate kimoutolu, pea te u fakamoʻoni ʻeku lea lelei kiate kimoutolu, pea pule ke mou toe haʻu ki he potu ni. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻiate au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kuo u tuʻutuʻuni kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fiemālie, kae ʻikai ki he kovi, koeʻuhi ke foaki hoʻomou ʻamanaki lelei kiate kimoutolu ʻi he ikuʻanga. Veesi 12. Pea te mou toki ui kiate au, pea te mou ʻalu ʻo lotu kiate au, pea te u fanongo kiate kimoutolu. Pea te mou kumi mo ʻiloʻi au, ʻo ka mou ka kumi kiate au ʻaki homou loto kotoa. Veesi 14. Pea ʻoku pehē ʻe Sihova, te mou ʻilo au, pea te u liliu homou fakapōpula, pea te u tānaki ʻa kimoutolu mei he ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea mei he ngaahi potu kotoa pē naʻa ku kapusi ʻa kimoutolu ki ai. ʻOku pehē ʻe Sihova, pea te u toe ʻomi ʻa kimoutolu mei he potu ko ia naʻa ku pule ke fetuku pōpula ki ai ʻa kimoutolu. Ko e tala fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ai ʻi he efiafi ni, kae ʻoatu e fakakaukau ko ē ʻe vahevahe mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Ko e fakakaukau ʻoku ou loto ke vahevahe mo kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻoku fakahoʻata mai ia ʻi he fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui ko ʻene fānau. ʻOku ou loto ke taki ʻetau fakakaukau kiate kitautolu ko eni mātuʻa tauhi fānau, ki he anga ʻetau tauhi ko ē ʻetau fānau. Taimi lahi ko ʻetau tauhi ko ē ʻetau fānau, tau tauteaʻi. Pea ko e tauteaʻi ko ē ʻoku tau ngāueʻaki, ʻoku tau ngāueʻaki ʻa e discipline. ʻOku ʻikai ko e punishment. Pea ko ʻetau discipline ko ē ʻetau fānau, ko ʻetau fakaʻamu ke nau ako, pea ko ʻenau ako, pea te nau tali leva ʻo ʻilo ʻa e fehālaaki ko ē naʻa nau fai, pea tuku leva e fehālaaki ko ia. ʻI he uike ni, naʻe haʻu e foha ʻo tala mai kiate au naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa naʻe hoko he ako, naʻe kiʻi feʻofaʻaki pea mo e tamasiʻi ʻe taha. Pea u talaange leva ki ai, ko e discipline eni naʻa ku talaange ki ai. ʻO foha, te ke ʻalu ki he ʻapiako, pea ke tala ki he faiako, naʻa ke feʻofaʻaki pea mo e tamasiʻi ko eni. Ko e loto mamahi lahi e foha hono talaange ko ē ke ʻalu ʻo tala ko ē ki he faiako. Pea ko e meʻa naʻa ku talaange ki ai, ka ʻikai ke ke ʻalu ʻo tala ki he faiako, te u ʻalu atu au ʻo tala ki he faiako. He ʻoku ou fakaʻamu au ke ke hanga ʻo mahinoʻi e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ko hoʻo mālohi ʻa hoʻo tuki ko e tokotaha ko ē ʻoku mo feʻofaʻaki. ʻOku ʻikai ko e tangata ia. Ko ho tangata pe ko ho mālohi, hoʻo malava ko ē ʻo situʻa mei he tokotaha ko ē ʻoku feinga atu ko ē ke fakatupu e kovi kia koe. ʻE toki lau ai ho tangata. Ko ʻetau fakaʻamu foki ko ē heʻetau hanga ʻo discipline ko ē ʻetau fānau, ke nau fakatokangaʻi ko e meʻa ko ē naʻa nau fai ʻoku kovi pe ʻoku hala, pea nau tafoki leva mei ai ʻo fai e meʻa ʻoku lelei. Te u lava ke ʻomai e fakakaukau ko eni ke fakafenāpasi ia pea mo e konga folofola ko ē te tau ako ai ke fakaʻosi ʻaki hotau Sāpate ʻi he efiafi ni. Fēfē kapau te mou toe fanongo pē kau lau atu. Veesi 10, veesi 10 ʻo e tohi ʻa Selemaia 29 ki he veesi 14. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻo ka ʻosi ʻa e taʻu ʻe 70, te u ʻaʻahi kiate kimoutolu. Pea te u fakamoʻoni ʻeku lea lelei kiate kimoutolu. Pea pule ke mou toe haʻu ki he potu ni. Heʻikai ke u talanoa ki he kikite, heʻikai ke u lave atu au ʻo fekauʻaki mo e taʻu ʻe 70. Ko e meʻa eni ʻoku ou fiemaʻu ke fakamahino kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Tau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e tuʻutuʻuni ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki heʻene fānau. Pea ke fakakaukau ange ki he taʻu ʻe 70 ko ia. Ko e taʻu ʻe 70 naʻe fakangofua ʻe he ʻOtua e fānau ʻa ʻIsileli ke nofo pōpula. Koeʻuhi ko e hulutuʻa. Ko e hulutuʻa ʻa ʻenau situʻa ko ē pea meiate ia. Pea ko e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻOtua he taʻu ʻe 70 ko eni, ʻe ake ʻi he loto e fānau ʻa e ʻOtua pe ko e fānau ʻIsileli, ʻa ʻenau ʻofa. ʻA ʻenau ʻofa ki he ʻOtua, pea fakafoki leva kinautolu ki he feʻofaʻaki ko ia. ʻA ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua e palōmesi ʻo ne talaange ki he palōfita, palōfita Selemaia, tala ki he fānau ʻa ʻIsileli. Te u toe ʻomi ʻa kimoutolu ʻo ka hili ʻa e taʻu ʻe 70. Kapau te ke hanga fakakaukauʻi eni, ko e taʻu 70 ko e taʻu lōloa fau ʻaupito. ʻOku talanoa e folofola ki ai, ko e taʻu motuʻa e tangata, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka fai atu ʻi hono mālohi ʻo aʻu ʻo 80, ko e taʻu ia ʻo e ʻoi pea mo e mamahi. Ko te aʻu ko ē ki he 70 ko e taʻu tuʻutuʻuni ia. Ko te fakalaka ko ē 70 ko e taʻu pōnasi ia. Pea koeʻuhi ko e fakakaukau ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki. Fanongo, he ʻoku ʻi ai e vahaʻa taimi ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ki heʻene fānau ke nau tafoki mei he vaʻa hala ʻoku nau fononga ai. Pea ko e fai tuʻutuʻuni ko ē ʻa e ʻOtua ʻo ne tala, Selemaia, tala ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻo ka ʻosi ʻa e taʻu ʻe 70, te u ʻaʻahi kiate kimoutolu, pea te u fakamoʻoni ʻeku lea kiate kimoutolu, pea pule ke mou toe haʻu ki he potu ni. Ko e taʻu ʻe 70 ʻi heʻene tuʻu fakafolofola, fakatatau pea mo e tala ʻe he folofola, ko e taʻu motuʻa e tangata ko e 70. It is a lifetime. Ka mou vakai ki he faʻa kātaki, tā neʻineʻi ke tala mai ʻe he ʻaposetolo ko Pita, ʻoku tala mai, ʻoku ʻikai ke fakatuotuai ʻa e ʻOtua ia ki heʻene palōmesi. Ka ʻoku kātaki fuoloa ia koeʻuhi ʻoku ʻikai finangalo ia ke tō ha tokotaha mei he puleʻanga ʻo e langi. Pea mo e fatongia e kātaki ʻa e ʻOtua. If it is 70 years, ko e taʻu motuʻa ia e tangata, fatongia ʻene kātaki. Tā ko e kātaki ʻa e ʻOtua ʻe malava pē ke kātaki ia he lifetime ko ē ʻoku ke moʻui ai. Ko ʻene fakaʻamu maʻau ke ke fakatomala. He kuo ne palōmesi kia koe te ne toe ʻaʻahi kiate koe. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai kimuʻa ke hoko atu ʻetau fakakaukau. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. Naʻa ʻaʻahi mai e ʻOtua ʻi hoʻo tōmui. Fakatokangaʻi. Ka fai atu ʻi hono mālohi ʻo taʻu ʻe 80, ko e taʻu ʻe ʻoi pea mo e mamahi. Lolotonga e fakamahino e kātaki e ʻOtua ʻi he lifetime ko ē ʻetau moʻui ai. Ka ke hanga muʻa ʻo manatuʻi. ʻOku ʻikai ke guarantee e moʻui ʻa e taha kotoa pē ʻe moʻui ia taʻu ʻe 70. Lolotonga e vahaʻa taimi ko ia, ʻoku ʻamanaki mai e ʻOtua ia ki heʻene fānau te nau fili ke nau foki mai nautolu ʻo tali ʻa e ʻOtua. Sio ki he veesi 11. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻiate au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kuo u tuʻutuʻuni kiate kimoutolu, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fiemālie, ka ʻikai ki he kovi, koeʻuhi ke foaki hoʻomou ʻamanaki kiate kimoutolu ʻi he ikuʻanga. Ko e tala fakapatonu eni kuo fai ʻe he palōfita ki he fānau pele pe fānau fili ʻa e ʻOtua. Ko e taʻu ʻe 70 ʻe toe ʻaʻahi mai ʻa e ʻOtua, pea fakafoki kimoutolu mei he nofo pōpula ki he feituʻu ni. He kuo ne ʻosi fokotuʻutuʻu ʻe ia e tuʻutuʻuni, fanongo, fanongo mai. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻiate au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni. ʻOku ʻia Sihova ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e tuʻutuʻuni kiate kimoutolu, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fiemālie, kae ʻikai ki he kovi. Sio, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke tau nofo pōpula he taʻu lōloa pehē ʻe 70. Ko ʻene tuʻutuʻuni ko ē maʻa Pelikani ke fiemālie ʻa Pelikani mo hono fāmili. Ko ʻene tuʻutuʻuni ko ē maʻau houʻeiki fanongo, he moʻui, lolotonga ʻetau moʻui. If it's our lifespan is 70 years, ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua maʻatautolu ke tau moʻui nonga mo fiemālie. Pea ko e meʻa mahuʻinga ange he fakakaukau ko eni. Kapau ʻe ʻaʻahi mai e ʻOtua kiate koe, ko ʻene faʻa kātaki ʻoku lōloa tatau ia mo hoʻo moʻui, ʻa ʻene faʻa kātaki. Pea kuo ne ʻosi fakapapauʻi mai kiate koe ʻe ʻaʻahi mai. Pea ko e taumuʻa ʻo ʻene ʻaʻahi ke fakafoki kitautolu mei he nofo pōpula ki he potu ni. Ko fē feituʻu ko ia? Ki he puleʻanga pe ko e Kēnani ʻo e talaʻofa. He kuo ne ʻosi tokonaki kiate koe ʻa e ikuʻanga fakamonūʻia ʻi he ikuʻanga. Kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ha ʻamanaki. Pea ko e ʻamanaki ko ia ko e ʻamanaki lelei ki he ikuʻanga. ʻOku fanongo lolotonga ʻetau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻoku fokotuʻu ʻetau ʻamanaki, ko ʻetau ʻamanaki te tau aʻusia ʻa e talaʻofa kuo talaʻofa maʻatautolu. He ko eni ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ʻosi tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, ko ʻene tuʻutuʻuni, ko e tuʻutuʻuni ki he fiemālie. Pea ko e fiemālie ko ia, ʻoku tokonaki ia ki hotau ikuʻanga. ʻIkai ke ʻilo pe ko ha meʻa ʻoku tau tuʻatamaki ai he moʻui pea mo Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ʻilo pe ko ha meʻa ʻoku tau fakataupikoʻi ai he moʻui pea mo Sīsū Kalaisi. He ko ʻene tuʻutuʻuni ia kitautolu ki he fiemālie. Veesi 13. Veesi 12, veesi 12, veesi 12. Pea te mou toki ui kiate au, pea te mou ʻalu ʻo lotu kiate au, pea te u fanongo kiate kimoutolu. Talamai he fakakaukau ʻo e efiafi ni, ko e taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ko ē ki he ʻOtua, ko e taimi kotoa pē te ke ui, te ne fanongo. Ko e taimi kotoa pē te ke ui, te ne fanongo. Kapau ko e ui ki he ʻOtua, he ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, pea te mou toki ui kiate au, pea u fanongo. ʻOku kiʻi faka-Tonga ē, naʻa ku fuʻu mamaʻo e feituʻu ʻoku ke ʻi ai ke ke ui pea mei ai. ʻOku ou vakai atu ko Paula Hemaloto ena ʻoku vakai mai ki heʻetau fakaʻosi Sāpate, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sio ki he, kapau naʻe ʻikai ke vakai mai, he ʻikai ke fanongo. Ka ko eni, te ke toki ui kiate au, pea te u fanongo. Ko e tala moʻoni, ko e tala moʻoni ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Ko e fanongo ʻe fai ia he ofi. Manatuʻi e taʻu ʻe 70 ʻe ʻomi ʻa koe ʻe he ʻOtua ki he potu ni, pea te ke ui mo lotu ki he ʻOtua, pea ʻe fanongo. Naʻa ku mamaʻo e feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ka tau kikivoi he ui, kae ʻikai ke fanongo ia. Manatuʻi pē ʻoku kei ako ko ē ʻi Piula pea ko e taimi lahi ʻoku mau faʻa ʻalu ki he ngoueʻanga ko ē kau tiuta ʻo ngāue ai pea. ʻAi pea mo e ʻumu. Pea kapau ko ha ongo tiuta ʻe ua, ʻoku mau ō mo e tamaiki ʻo vaeua, ʻalu e tamaiki he tavaʻa ko ē ʻo ngāue ai. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ko ē ʻumu ko ē, fuke ko ē ʻumu ko ē, meʻa ʻoku mālie ko ē fanu pē fui ha tamasiʻi. Ui atu e kau tama ke nau ō mai ke tau kai. Pea ko e ui ʻoku mālie, ko e foʻi leʻo pē hono ui, ui honau hingoa. Pea ko e aʻu ke tala foʻi pōpoaki, mou ō mai ke tau kai. He ʻikai ke nau fanongo mai nautolu. Ko e meʻa pē ʻoku nau fanongo mai ki ai ko e ui e hingoa. Ka ko e tala ko ē pōpoaki, ʻikai ke fanongo mai ia. Ko e pōpoaki ko e ō mai ke kai. Fanongo mai. Naʻa ʻoku fuʻu mamaʻo e feituʻu ʻoku tau ui mei ai. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku pehē ko e fuʻu mamaʻo, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke kiʻi kao mo tofua. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ʻoku pehē ko e fuʻu mamaʻo, naʻa kuo fakapōpōʻuli ʻa e feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Naʻa kuo ke tekeʻi he ʻOtua ʻo mamaʻo mei hoʻo moʻui. Pea ke tau fā pē he fononga, kae ʻikai ke fanongo mai ia kiate koe. ʻOku ne palōmesi mai. Fanongo e veesi 13. Fanongo e veesi 13. Pea te mou kumi mo ʻiloʻi au, ʻo ka mou ka kumi kiate au ʻaki homou loto kotoa. ʻOku ou tui au he ʻikai ke u hala kapau te u tala atu ʻoku tau kumi tautolu ki he ʻOtua he ʻaho kotoa pē. Ka ko e fehuʻi, ʻoku ke kumi nai ʻaki ho loto kotoa? Naʻa ʻoku teʻeki ai ke tau ʻilo ki he ʻOtua, he ʻoku teʻeki ai ke tau kumi ʻaki hotau loto kotoa. Naʻa ʻoku teʻeki ai ke tau maʻu e ʻOtua, naʻa ʻoku teʻeki ai ke tau kumi ʻaki hotau loto kotoa. Talamai ʻe he ʻOtua, hili e taʻu ʻe 70, te u ʻomi ʻa kimoutolu mei he nofo pōpula, ʻo fakatauʻatāinaʻi kimoutolu ʻi he potu ni, ʻi he Kēnani ʻo e fiefia, ʻi he Kēnani ʻo e talaʻofa, pea te mou ui, pea u fanongo, he ʻoku ou ofi. Pea te mou kumi mo ʻiloʻi au, ʻo ka mou ka kumi kiate au ʻaki homou loto kotoa. ʻOku fēfē kumi ki he ʻOtua ʻaki e loto kotoa? ʻOku fēfē kumi ki he ʻOtua ʻaki e loto kotoa? Fakatātā pē. Koloa pē ke lau e tivōsini. Koloa pē ke sio mai faifekau ʻoku ou kau he sio atu ki he fakaʻosi Sāpate. Koloa pē, ʻoku ou tala maʻu pē foki ki heʻeku kāingalotu. ʻO naʻa mou pehē moutolu ʻoku ou taʻe sio atu, ʻoku mou ʻikai ke mou sio mai. He ʻoku ou sio pē au ʻilo ko hai ʻoku ou toutou lomi, mou sio mai ko ē, ko hoku nima ē. ʻOku ou toutou lomi ko ē, he ʻoku ou ʻilo ia ko hai ʻoku sio mai. Pea ʻoku toe mālie ange foki ʻa e, ʻoku fakaonopōni foki e tekinolosia he taimi ni. Toe mālie ange ʻa e Paula Hemaloto mo Sone Moa mo meʻa ko ē sio. Fakaava pē ke mahino ʻoku nau sio, pea tāpuniʻi pē ʻo hili ka nau vaʻinga pē nautolu. Sio ko e kumi ʻeni ʻaki e loto kotoa. ʻOku ʻikai ko e fakaava pē ke u sio atu, ka ko e fanongo. Ko e tala moʻoni ʻeni. Pea te mou kumi mo ʻiloʻi au, ʻo ka mou ka kumi kiate au ʻaki homou loto kotoa. Ko ʻeni pē toki taimi te tau ʻilo ai ki he ʻEiki, ofi ki he ʻEiki, ka tau ka kumi ki ai ʻaki hotau loto kotoa. ʻOku mālie ia e veesi 14. Pea ko e veesi fakaʻosi ia ko ē ʻetau ako folofola ko ē ki he efiafi ni. Pea ʻoku pehē ʻe Sihova, te mou ʻilo au, pea te u liliu homou fakapōpula. Taimi ko ē te tau kumi kia Sihova ʻaki hotau loto kotoa. Taimi ko ē te tau haʻu ai ʻo ofi kia Sihova ʻe fanongo ki heʻetau ui, pea ko ʻetau ʻiloʻi ia te ne liliu kitautolu mei he nofo fakapōpula. Pea te u tānaki ʻa kimoutolu mei he ngaahi puleʻanga kotoa pē. Mahalo pē ʻoku talamai ʻe he tokotaha, faifekau, ʻoku ʻikai ke u pōpula au. ʻIo, moʻoni pē ʻoku ʻikai te ke pōpula koe. Ka ʻoku haʻisia kitautolu. ʻOku haʻisia kitautolu ʻe Sētane. Pea ʻoku lōmekina kitautolu he ngaahi faingataʻa. Ko e meʻa ia ʻoku tau fefaʻuhi ai mo e ngaahi fili kehekehe ko ē ʻoku ne fakafeʻātungiaʻi ʻetau haʻu kakato ko ē ki he ʻOtua, ʻa ʻetau ofi ko ē kiate ia. ʻOku kei fakafeʻātungiaʻi tautolu, he ʻoku tau kei mamaʻo tautolu mei he ʻOtua. Pea ʻi heʻetau mamaʻo ko ē mei he ʻOtua, ʻoku tau ofi ange tautolu ki he tēvolo. Pea ʻe ua maʻu pē ʻata ʻoku te vakai ki ai. Ka ko e palōmesi ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki ʻi he efiafi ni, ʻe, kapau te ke ofi ki he ʻOtua, te ne fanongo. ʻE, kapau te ke kumi ki ai ʻaki ho loto kotoa, te ke toki ʻilo ia. Pea ko eni, ko e tāpuaki ia. ʻI hoʻo ʻilo ko e ʻOtua, te ne liliu koe mei he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne fakapōpulaʻi koe ʻi he moʻui ko eni. Fakaʻosi e veesi 14. ʻOku pehē ʻe Sihova, pea te u toe ʻomi ʻa kimoutolu mei he potu ko ia naʻa ku pule ke fetuku pōpula ki ai ʻa kimoutolu. Ko e hā e tuʻunga e moʻui ʻoku ne lōmekina ai koe he fonongaʻanga ko eni? ʻOku talaʻofa mai ʻa e ʻEiki. Fanongo ki he mālie ʻene talaʻofa. Te ne fakafoki koe. Pea neongo pē ʻoku ngalingali ko e taʻu ʻe 70, ka te ne fakafoki koe. Pea ko e fakafoki koe ʻe he ʻOtua, te ne fakafoki koe ki he tauʻatāina. Te ne vete ange ngaahi haʻisia. Te ne vete ange ʻa e pōpula ʻo e moʻui ko eni ki he tauʻatāina. Taimi ni ke talamai he tohi ʻa Mātiu, vahe 11, veesi 28, 29 pea mo e 30. Fakaʻosi ia ʻo ʻetau ako folofola. Mātiu, vahe 11, veesi 28, 29 mo e 30. ʻOku pehē ni hono lau. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au, he ʻoku ou angavaivai mo angamalū, pea te mou ʻilo ai ʻa e fiemālie ki homou laumālie. He ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga, pea ʻoku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga. Mou haʻu. Haʻu ke ofi. Mou kumi. Pea kumi ʻaki e loto kotoa. Mou toʻo. He te ne ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e fiemālie. Pea ko e fiemālie ʻe foaki atu ʻe he ʻEiki, ko e fiemālie ʻo lauikuonga. Fakatauange ʻa e ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu, pea mo e fakakaukau ʻoku fakaʻosi ʻaki hotau Sāpate ʻi he efiafi ni. ʻOatu e talamonū ki he ngaahi ngāue kehekehe ʻoku hanganaki ke fakahoko he uike foʻou ʻoku tau hanganaki atu ki ai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ngaahi fāmili ʻoku tonu e faingataʻa. ʻOku tau fakatokangaʻi hake, mole e tuofefine ʻo ʻOfa Savieti ʻi he ʻaho ni. Pea kuo ʻoatu e fekaungāmamahi he tamai ko eni, he tau fakafakafa. ʻOua naʻa ngalo hoʻomou lotu, ʻo vakai atu, ʻoku ʻi falemahaki pea mo e tangataʻeiki ʻo Fauhia Maka. Fakamolemole, hūfaki atu pea mo e hingoa ko ia ʻi heʻetau ngaahi lotu. ʻOku fuʻu lahi fau ʻa ʻetau vakai ki he tau fetuku. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e monūʻia, ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi ʻi heʻetau lotu. Tau felotuaʻaki pē ke tokoniʻi kitautolu ʻe he ʻEiki, mo maluʻi kitautolu he ngaahi faingataʻa ʻoku tanumia ʻi heʻetau moʻui he fonongaʻanga ko eni. Lotu atu ki he laumālie kotoa pē, pea ke kau ai ʻEiki ʻi heʻetau ngaahi teu, ʻo ʻikai ko e teu pē ki he moʻui ko eni, ka ko e teu ki heʻene foki mai. Ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu kiate koe, he ʻoku mahino kiate kimautolu ko e mālohi ʻo e moʻui ʻoku haʻu tokotaha pē ia meiate koe. Ka ʻoku mau fanongoa e faingataʻa kuo inumia homau kaungā fononga. Pea ʻoku pehē ʻemau ui ke mau sio mata muʻa hoʻo palōmesi. He ʻoku ʻikai ke ke fakatuotuai, ka ʻoku ke kātaki fuoloa. He ko hoʻo ʻamanaki ia ke mau haʻu ke ofi, ke mau kumi fakamātoato. Mau manatua e houa ko eni siʻi fāmili ʻo ʻofa. Fakanonga muʻa mo ke fakafiemālie. ʻIkai ke fakangalo heʻemau lotu. Fauhia ki he mohenga ʻo e mamahi. Ala mai ho nima ʻalamaite. Fakamoʻui ia mei hono fokoutua. ʻOtua, ʻoku takai ʻi homau māmani ʻa e fokoutua ʻo e kolona. Ko ʻemau lotu ke fakaeʻa he ʻAfiona ʻa e maluʻi ki he moʻui ʻa hoʻo kakai. Fakaeʻa ki he kau poto, fakaeʻa ki he kau toketā, pea lava ke fakamahino ʻoku ke kei mafai pē ki homau tokangaʻi kina. Tamai ē, fakamolemole, fonongaʻanga ʻo e ʻaho Ngofua, mau kole atu Laumālie, mau fakaʻosi ho Sāpate pea mo koe. Kae ʻoua naʻa fakaʻosi ai ʻetau feohi, ka tau lalaka pē mei he Sāpate ki he Sāpate, ka mau ongoʻi e māfana ʻo ʻemau fononga. Tāpuekina homau ngaahi fāmili, maluʻi ʻa ʻemau moʻui, fakamolemoleʻi ʻa ʻemau ngaahi fehālaaki. ʻE ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Pea ke malama mai e nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova, ʻoatu kiate kimoutolu ʻene nonga. Fakakoloa kimoutolu ʻaki ʻene fiemālie, pea toka ʻi homou loto ʻa ʻene melino. He ko e kelesi ʻa e ʻEiki, feohi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kimautolu ni ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻEmeni.